Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá házir agi. Házir bái, aijja Gazar uore beca beci dhoóñr alok alok hámla ókkol goijjé, ziín uore beca beci manúic ókkol mara giyé, onora hámlar sóbi sóiya. Toi bái, Iranor babote ehón beci siriyas mamela asóle, beci ahéri point soler Amerika loiyóre, Iran loiyóre bái, inor babote hoiyúm. Toi hás gorí bái, Gazar uore Israel zendilla hótornak hámla goijjé bái, hámla endilla onora sóbi só, onora video uggwá deháiyum. Toi bái, beci taajjub hámla bái, onora video sóiya. Hámla goijjé bái, direct kemor uore bái, kemor uore gura gura tent ókkol bañdíyore kemor táke de, endilla manúcor uore ki goijjé de, direct hámla goijjé de bái. E hámla ibar mazé 31 zon foijjonto manúic mara giyé bái, gura fuain, maiya fuain bekkún milaiyóre, hozon 31 zon manúic mara giyé. Toi bái, fulic ofisar ó mara giyé hoiyóre hoiyé bái, fulic ofisar maiya fuain, mane ekkán fulic stecon uore target gorí hámla goijjé Israel bái. Hámla beci dhoóñr hámla bái, onora sóbi deikkó, sirif hámla ibá uggwá no, ibá uggwár mazé 31 zon mara giyé de no bái, endilla alok alok zagar mazé aró hámla ókkol goijjé, beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé bái. Hámla ze enot zinot goijjé, iyót iyót dhoóñr dhoóñr hámla bái, beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Toi bái, Israel ze, Israel bái endilla kullum há zagar mazé dekér gura gura gór bañdí manúic ókkol táke de bái, endilla zagar uore ettór hámla goijjé de óile. Toi bái, Israel bái ar oinno zagar mazé zin hámla ókkol goijjé, hóttor goijjé fán lage, beci beci dhoóñr dhoóñr goijjé. Onora ziyán sóbi dekóra, góror bái, iyanor uore target, iyanor uore fulic stecon, iyanor uore target gorí hámla goijjé. Toi bái, hámla hoór ceasefire, aijja dui lombor phase cúru óiye, 3-4 din óiye bái, ceasefire. Buijjó né, dui lombor phase cúru óiye de. Amerikar torfóttu elan goijjé bái, ceasefire dui lombor phase or. Kintu bái, guarantee, sairgán de zine guarantee loi bái, tarár honó hóbor uddá nai. Buijjó né bái, Misir, hoçé Misir, hoçé Kotor, hoçé Turki, hoçé Amerika bái. Nizam, tarár honó hóbor uddá nai bái. Israele full scale ore Gaza mazé abar jong cúru goijjé bái, hámla ókkol gorá cúru goijjé. Toi bái, hámla gorí baade Israele ki statement bair goijjé hoibar no bái, ó duba furan no statement, furan hon no, en hoilé bái, ega zai onorare hoi diba. Israele no hoibar agottú añí eggúa onorare hoi diba. Iba statement. Hamase bóle hátiyar, mani hátiyar ókkol háñçar de, illa deikké de yíanolla bóle hámla goijjé en gorí hoiba. Hamase hátiyar ókkol háñçar de, illa deikké, mani, endilla Hamasor activity re deikké illa hámla goijjé en gorí hoiba. Israele boyan di de bái. Toi mara giyé de ki gura fuain, maiya fuain, bura manúic. Hon, hoçé mara giyé bái? Tenor mazé, ten uore hámla gorónor zoriya mara giyé. Hozon mara giyé bái? 31 zon bái, ekku dinor mazé mara giyé, 31 zon manúic mara zar de bái. Endilla kemp elakar mazé bái, hodún manúic gáil óibo bái, onora antas gorí faribá né. Ebbe homma códdo códdo manúic gáil óibo, kintu riportor mazé gáil óiye de inor hotá no hoó. Riportor mazé bos gáil óiye de dóri no hoó. Gáil beca beci óiye en gorí hoi diba riportor mazé, tolla onora dóri hoi no fari de, kintu mara giyé de 31 zonor uore foijjonto manúic mara giyé en gorí riportor mazé hoór bái. Toi hámla hontór óiye fán lage bái. Onora ziba video deikko, tenor uore hámla goijjé, ibar mazé 26 zon mara giyé. Ar 31 zon ar baki zun asé, alok alok zagar mazé hámla gorónor zoriya mara giyé. Han Yunisor mazé, Gaza mazé, Jabalia refugee camp onora ziyán deikko, iyanor uore alok alok zagar mazé hámla goijjé, bek total milaiyóre dhoóñr ziba hámla goijjé kemor mazé, ibar mazé 26 zon mara giyé, ar oinno oinno zaga, inor hísab gorí 31 zonor uore manúic Gazar mazé Israel hámlar zoriya mara giyé bái. Statement ki bair goijjé Israele? Hamasore target gorí aró hámla goijjé. Hamase hátiyar ókkol lorasora gorí dilla deikké aró hámla goijjé en hoiyóre bái Israel torfóttu hoiyé. Toi onora baf hoiya. Dekkón Israele sail dekkón, Israele jong hótom óito no dibo. Kiyólla hoilé Netanyahu bilkul no sa jong hótom ók, kintu bái Israel public ókkole sa hótom ók jong, kiyólla hoilé jongor zoriya Israel public ókkol zin asé ítara yó luksan ókkol ór. Tará yó duk ókkol far. Yíanor zoriya tará sar, kintu Israel Prime Minister no sade jong hótom ók, jong zodi hon hótom ó, Netanyahur uore zedún case ókkol soler bái, case inor zoriya ítara resign di fela foribo. Ite vote udda gorí no faribo bái. Te hoi fari. Ehón zodi jong hótom gorí, ehón decor mazé vote óile mottor. Ar tohón ere vote mazé maincé añáre fosón no gorer, Israel mazé manúic ókkole hon ítara fosón no gorer. Toi ó Prime Minister ebbar boni giyé, se patta ta ekko hoddi te ekko mazé lage, tani dile hon ar hono hain nai. Ita tolla rasta bana ekkán deké de, noile Lebanon ot hámla goribo, noile Gazat hámla goribo. Buijjó né? Ere ekkán nizam ikko fán lage, ore Siriyat hámla goribo, Siriyat nizam ore Iran loi, Iran hámla goribo, lage intezar gori tákibo, zogora goribo tákibo, hoijjat wai tákibo. Mun mat itte decore ocánti rakat tákibo, kiyólla hoilé u election no fán, vote no fán. Ite Prime Minister boni tái fare fán. Toi bái, onora uggwá bafo naya. Hoçé Arob dec ókkol. Hé, hoçé Arob dec ókkol. Edún gura fuain ókkol, maiya fuain ókkol mara giyé de hámlar mazé. Hoçé Arob dec, edún mara giyé de. Yían mati, yían matibo né. Toi bái, sirif Gaza mazé no hámla goijjé de Israele, West Bank ot gorédde goré zulum ókkol, kintu bái, Lebanon mazé hámla goijjé bái. Report mutabek Lebanon mazé hámla goijjé. Ibar mazé Health Ministry report mutabek uggwá Lebanonor manúic mara giyé, aró kessú gáil óiye en hoiyé bái. Drone loiyóre hámla goijjé, en hoiyé drone strike goijjé, en hoiyé. Toi bái, onora bafo sai, Musolman dec, Arob dec, Folostin o Arob dec, Lebanon o Arob dec. In Sunni o. Toi zin ki asé, Arob dec ókkol asé, sairó dhákottú ítara ki gorédde bái? Tomacá saádde, tomacá. Israel edde Amerikare ódde ítara yó. Zin Arob dec ókkol sairó dhákottú gíri dóri saádde asé, íin Israel Amerika ódde. Onoráttu lage no, ar mani musolman ókkolor, Yahudi ókkola. Honnú no faro né? Zin Arob decor government ókkol asé, manúic ókkol no báin, manúic ókkolor hotá hoidde nái, government or hotá hoidde. Endilla Jordanor government asé, Saudi Arobor asé. Tó onora bái, Iranor babote onora hoiba somot Saudi Arobor babote bái endilla ekkán federa report aiccé, muúntu endilla federa onora demakor bútore fari zaibo báin. Fúnile endilla taajjub báin, hobor yián onora hoiyum. Beci federa ham ókkol goré báin Arob dec íne. Onora Iranor babote ziyán hoiyé de hotá asé, yián hoiyum. Saudi Arobor torfóttu. Buijjó né? Kintu bái, agottú Lebanonor babote hoidde añí onorare. Toi Amerika de Israelor hotár bare Arob dec bilkul no za. Kiyólla hoilé Arob dec ókkolor zin baccagiri soledde asé bái, ín de Amerikar zoriya soledde. Kiyólla hoilé Amerika 1 sekendor bútore ítarar baccagiri zin asé bái, ín loi félaibo Amerikaye. 1 dinor bútore loi félaibo Amerikar hotá no manile mottor. Baccagiri zin king kualar. Buijjó né? Ítara hoi fare, ítara Donald Trump e zendilla hoó, endilla nasibo ítara. Kiyólla hoilé ítara tui no zin tái fare, king boni tái fare, baccá boni tái fare mano. Ítara onora ki hoidde ín, Yahudi ókkol loi de. Mane onora Yahudi hoi fariba? Báin, eggúa musolman bái Allah, eggúa musolman bái duk fadde óile báin, hámaka íballa buli sinta gorí zonnan giyan ó niki? Dormo, arar dormo, musolman dormor mazé toi edin power táki, tiañ foicá táki, aijja edún Folostin manúic ókkol edún mara giyé, abar mara cúru ói giyé. Honó Arob dec aijja mati nuaiyé na, motolob ki? Ki musolman no de endilla uggúa buzá nuaiyé na onorattún? Matonnan udda aijja Folostinor manúic ókkol buli hoddúr matonnan. Ítara bindilla ói giyé de niki? Hé? Yurop dece to bout mater, ki, kafer dec ói bade, South Africa mater, Brazil mater, Arob dec ki ento hañsattú hañsat ma saite faijje border elakat. Añí yián buzái no farir de onorare, buijjó né? Toi bái, onorare ya Iranor babote zin hobor asé, hoiyum, foila cúruttún Saudi Arobor defense minister ziba asé, íba bái Amerikar mazé, Amerikar defense minister ókkol loi ze meeting boiccé, íbar mazé bái Saudi Arab defense minister e bái beci federa boyan diye bái, mani Saudi Arab boyan diye fán bái na. Defense minister mani Saudi Arab or. Toi bái, ítar torfóttu direct ki hoidde fán bái, Saudi Arab or defense minister ziba asé, íbar torfóttu hoódde bóle bái, report kúlasa goijjé de, hobor ókkol mazé lok fai giyé de, onora report dekór. Iranor uore hoóde hamla goríbar best time íba. Hamla goríbar best time. Iranor uore zodi ya hamla no goródde óile Iran aró powerful ói zaibo, en goríbar Amerikare hoiyé de bái. Hone? Saudi Arabor defense minister bái. Añí thaijjilam de Saudi Arabor defense minister ziba accíl, íba fura duniyai thaijjil de hondilla hoilé Amerika zaiyóre Amerikare uñsibálla bóli, Iranor hamla no goríballa bóli hoibálla giyé en thaijjilam bái. Añí onorare hoiyí mana goríballa giyé. Kintu bái direct ki hoiyé de, hamla goríballa hoiyé de bái. Hamla goríballa best time. Íbar mazé zodi hamla no goré dile Iran aró powerful ói zaibo, en goríbar Iran Amerikare uskai diballa giyé de bái. Hone? Saudi Arabor defense minister bái. Defense minister or power onora zano né? Defense minister hoilé bái fura decor, Saudi Arab gurar military, air force or ground military, hár uggúa security bái zimmadar óilde ziba defense minister asé, íbar átot táke de bái. Defense minister hoilé beci dhoóñr bái. Buijjó né bái? Decor prime minister lamta in táke de minister zin asé, defense minister, home minister, illa illa minister zin táke bái, in de prime minister lamta. Foreign minister, defense minister, home minister, illa minister ókkol bái, er bútore defense minister hoilé beci dhoóñr tobka ola bái. Íbar torfóttu bái Amerika zaiyóre zodi bái Amerikar government loi bái meeting gorí bái Iranor hamla goríballa hotá hon mani bái, onora báfo asé, keén dadagiri goré dekón bái, Arob dec ókkol ine ki cúru goijjé só bái, uçó Gazar mazé lak furar goi bái, Gazar manúic mari félai de, gura fán, mala fán mari mari. Iranor uore yó hamla goríballa bóli Amerika hoibálla giyé de bái. Iranor uore zodi hamla no goré dile Iran hoóde aró powerful ói zaibo, aró takot bari zaibo hoóde, Iranor hamla goríbar best time, Iranor hamla goríballa bóli hoóde bái. Saudi Arabor defense minister. Tobe narkan taajjub hobor bái, kiyólla hoilé bái, Iranor bútore bái ehón onora ekkán diyan sóbi soiya. Illa hamla bútore bútore cúru óiye fán lager bái, bútore jasus ókkole hamla gora cúru goijjé fán lager, kiyólla hoilé alok alok zagar mazé Iranor oin ókkol dahá zar, illa dhang dhung fura furi ókkol zino zino onora só, manúic ókkol tin sair zon mara giyé hoiré report or mazé lok fai bái. Toi buzá zar de óite fare Amerikai hamla, Israel de Amerikai hamla goríbar agottún bútore bútore illa zeén jasus ókkol asé, ine hamla gora cúru goijjé fán lager bái. Toi Amerika ze honó thaimot hamla gorí fare. Beci taajjub hobor bái, ehón Iranor bútore zeén bom ókkol fúçe de dahá zar, óite fare bútottu bútore marer, kiyólla hoiré hoilé bái, Iran asó dawa no goré, mani Iran hoódde mani, In hámla no, in decór bútore mani gesor thanki fúitte de, inor zoriya endilla óiye en hoiyé, kintu bái alok alok zagar mazé endilla manúic ókkol mara zonor zoriya, endilla oin ókkol dahá zon, dúa ókkol dahá zonor zoriya manúic expert ókkole hoódde na, Iranor bútore jasus ókkole hámla gora cúru gorí de, yíanor zoriya endilla manúic ókkol mara zar, ar endilla dhámaka dhang dhung fúçe de en hoiyé bái endilla expert ókkole hoór. Tobe Irane mani mani nolor asé, kiyólla hoilé Iranore óite fare baáttu hámla no goré, hísabe Irane hámla goijjé en no hoódde. Óite fare bútottu bútore hámla soler fán lager bái, jasus ókkole gorer fán lager bái. Hálot beci cúndor nái, sair fañs zon manúic mara giyé. Ar endilla sirif ek zaga no, alok alok zagar mazé endilla dúa ókkol dahá giyé, ar endilla bom ókkol fúitte. Tobe ene onorare ekkán hotá hoilam de, Delta Force Amerikar beci hotornak force bái. Íba zetór mazé Middle East or mazé aníbolla, Iranor hélaf aníbolla buli ehón toiyari ókkol gorer, aner de endilla asé. Tobe hálot dekíre bái, Iranor zibá IRGC group asé, íbare order diyé de, Iranor Supreme Leader or torfóttu, mani Iranor government or torfóttu IRGC re order diyé de hondilla hoilé, mani nuclear zin ki ókkol asé, endilla zin ókkol asé, inore bái facility ókkol asé, missile facility ókkol asé, hás gorí inore basaibólla buli, toiyari loibolla buli Iranor zibá ki asé, endilla government asé, íbar torfóttu IRGC re order diyé bái. Mani nuclear site ókkol zin asé, facility ókkol zin asé, inore basaibólla buli mani order diyé. Kiyólla hoilé Amerikar Delta Force zibá asé, íba zetór mazé ehón ere Middle East or mazé aner, tobe Iranottún uggwá to dhor asé, hámaká Delta Force beci hotornak. Ótolla buli IRGC re alok gorí óre Iranor torfóttu order diyé, nuclear site ore basaibólla buli, toiyari goríbolla buli óre. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, bái hás gorí Supreme Leader zibá Ayatollah Khamenei asé, íba bái Ayatollah Khomeini zibá íbar agottú Supreme Leader accíl Iranor, íba mori giyé de. Tobe íbar hóbor giyé, zaiyóre mani endilla hóbor ziyarot tiyarot goijjé. Tobe goijjé de bái, yían hono report no, yían ekkán onorare hoiyí de bái, kintu bái, añí onorare ekkán hotá sobse dhoóñr hoiyúm de óilde bái, Iranor Supreme Leader bái, ei hálot ín dekíyore, endilla Israel Amerika zodi hámla gorer de óile Supreme Leader ore target gorí hámaká hámla goríbo fán lager bái, tará endilla hotá ókkol hoór. Tobe hámla goillé yó fare bái, gorí fare, Amerika Israel ot beci zai no fariba bilkul. To etolla buli bái Supreme Leader e ki goijjé fare na bái, Supreme Leader e tinnúa Supreme Leader baiccé bái. Iranor Supreme Leader ya zibá asé íbaye hoódde, añáre zodi mari fel, masalan, añáttu hono ekkán hásté ói zagói, añí zodi cóhid ói zaigói, añáre zodi mani hono ekkán ói zagói, étunor mazé tui Supreme Leader óibi, tui moros de óile íba Supreme Leader óibo, íba moros de óile íba Supreme Leader óibo. En gorí mani tin zon foijjonto Supreme Leader, Iranor Supreme Leader basi félaiye, kintu bái en aiccó inor nam ogaira sóbi hono ekkán zari no gorí secret raikké. Kiyólla hoilé Israel óite fare, íbar fúañti fúañti ítarare zodi añáttu lagatte mari féla, etolla bái nam secret raikké, kintu Supreme Leader or torfóttu bóle bái tinnúa foijjonto Supreme Leader Iranor íba baade íbar zodi hono ekkán hásá ói zagói, Amerika de Israelor hámlar zoriya, yar baade honnúa honnúa bonibo de endilla Iranor Supreme Leader ore basi félaiye. Tobe onora báfo sai. Onora uggwá báfi félaiye ni, amma Supreme Leader tinnúa basi félaiye de. Íba moredde óile honnúa honnúa bonibo. Toóu Amerika de Israelor muúntu cylinder bolla toiyar nái de bái. 85 bosóror uore boc óiye bái e bura íbattún. Himmot de keno onora? Himmot hondilla? Ei inore hoó de himmot. In Saudi Arab, endilla ar oinno Arab dec ókkol tor zin óito bóle bái, en jubba bóli bar zai felaito sakke. Jubba zin gade dola dola, in bóli bar zai felaito. Saudi Arabor in tin óito bóle government. Iran bái dekó na hondilla. 85 bosór boc óiye, 80 foijjonto Amerika de Israelor muúntu sairó dhákotte de gín hátiyar aní, Delta Force aní baade yó engori Iranor hotá hoó de bái manai no faredde. Añí moille ar hodún óibo de, toóu cylinder no óibo. Cylinder ówa hoó de añára fosón no gorí, añára in hás, añára cylinder hoó de no zani añára. Yián añárar dec, añára to zemon hén goijjum de. Dekó na bái, Supreme Leader basi félaiye de. Toóu Amerikar muúntu cylinder óibolla toiyar nái, 85 bosór óiye de uggwá bura manúic. Íbar himmot só onora bái. Te bade yar lamta zun guragar asé bái, inor himmot hondilla óibo. Etolla to aijja fura duniyar manúic ókkol bái mojbur ói giyé goi Iranor Supreme Leader tarif goríte. Tarif hámaká bái, tarif no gorí no fare de honikka íbar. Musolmane, honó uggwá musolmane e Supreme Leader or tarif no gorí no fare de. Keéngori tarif no goríbo onora báfo na? Ze Amerika bái 2 góntar bútore Venezuela president tuli loi giyé bái, deikké de na Irane. E hoi fari baade Iran, e Amerika endilla powerful baade yó aijja Amerikar side ot gín jahaz aní gíri baade yó aicó foijjonto bái endilla gorédde. Toóu bái sirif yián no, onora arekkán report sóbe, arekkán report or mazé Iranor foreign minister zibá asé íbar torfóttu hoiyé de, mani, ete regime ore céc goríbo, hámla goríbo. Israel Amerika hoó de añára hámla gorí ekkuwa regime céc gorí félai, añára ettór hámla goijjum de Irane juab di no faribó. Ene to hoó de regime céc gora hoó de asán no. Añárar regime zibá asé, IRGC group zibá supreme leader or power asé, zibá group asé, ibá eddur bútore de, dur bútore de Amerika Israele hótom gorí no faribó rejimore, en hoiyé bái. Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttun hoiyé bái. Íbar torfóttun endilla hoiyé. Yar bade bái ar uggwá óilde Pakistanor torfóttu uggwá opposition leader, íbar torfóttu hoiyé de Donald Trump e ziín Iranor hámla goríbo hoiyóre hotá hoór, íin óilde bicí hótara hotá, bicí dangerous hotá. Toi Iran Venezuela no, en hoiyé bái. Iran, íbar torfóttu hoiyé de Iran Venezuela no. Eéñtte aibí, 2 góntar bútore de president tuli loi zaibí, yían óilde Iran no. Buijjó né bái? Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, yían fúañti fúañti, Irane bóle bái, eén uggwá manúic toiyari goijjé, eén uggwá commander baiccé Irane, mani íbattún honó uggwár honíkkar order no laibo, supreme leader or order no laibo, supreme leader íbare agottú de order de félaiye. Íbare honókka de hássa óiye de, mani robot ore diye fán, robot ore diye fán. Buijjó né bái na? Agottú de hoi félaiye íbare. Supreme leader hoódde añár order olla ar toiyari gorá no foribó. Añí zehón kessú ói yátoba no ói, endilla endilla mamala ódde óliya. Mani íbar hodin hotá hoiyé corot diyo. Mani endilla endilla hássa ókkol decór mazé ór fán lad dile hámla cúru gorí di félabi, order de félabi, añáre no laibo. Supreme leader endilla eggúa manúic basi félaiye bái. Hone Iranor supreme leader, onora bura uggwá dhakót kunuttú dekó di báiye. Báfo no bái onora, ei inor hoó de power. Endilla gorí moille bái, íba moijjé fán laibo. Fura duniyar maincór dilor mazé bái hámica ziañta no táibo né. Eéñtte duniyaittú fura zailé goi, duniyar maincór dilor mazé ziañta táibo bái, endilla manúic moille. Endilla manúic óile itihásor mazé leké de. Itihásor mazé manúic onora forór bahadur manúic óile leká. Ei endilla gún leké de, sar mottu ar íbar itihás mani onora yá dekó diya. Ekkuare dekí féló de. Onora báiggoitta manúic. Añára báiggoitta manúic. Sar mottu maincé fúnibo de endilla itihás. Folana endilla uggwá bahadur accíl hoiyóre. Iranor mazé supreme leader Ayatollah Ali Khamenei hoiyóre, hoiyóre fúnibo de. Toi bái, Gaza loi taallukot gorí endilla bicí zoruri hóbor táiye, kessú onorare inor explain goijjúm bái. Toi bái, Iranor babot onora to buzí faijjó buli acá gorí, zehón thaim Iranot hámla óit fare, óit fare, onora video ibá soódde, e thaimot hámla ói zailé fare. Buijjó né? Toi onora só, onora motokkán report ziyán aní bái, yían óilde hámlar babot bái, onora só, uggwá manúic zibá sibi dóijje bái, íba soler bossá no, íba óilde manúic bái. Endilla 31 zon manúic Gaza mazé Israel hámlar zoriya mara giyé. Zinor zoriya bái video onorare, hámlar video to onora dahái, kintu bái nai, hámla gorí baade video zin asé onora dahái no faijjum bái. Kiyólla hoilé bái, ére maincór lac ókkol fori fori táikke, luk ókkol fori fori, luk ókkol dahá zar. Toi bái endilla YouTube ot dahái no fare, etolla dahái no fare de. Buijjó né? Toi endilla halot bái Gaza mazé mani gura video mazé zin goijjé de asé video kar muúntu dekí bái, onora dekíle, onora ére hañdiba bái. Onora ére entu dekí hañdiba de. Buijjó né? Toi bái endilla serious bái, endilla ya maincór thal bái. Ekku hámla manúic ókkol bái, ete endilla hodda fora fori fori táikke. Siri, one siri, yan siri bái, YouTube e bilkul ki no goribo, no loibo, video delete gori félaibo bái. Onora hóbor inot de fúni no fariba. Ekka uggwá duwá inor video billa buli. Ótolla bái onora só, sóbir mazé. Hañdedde guzorani bái Gaza, fura Gaza bái uzur ói giyé bái, hañdedde guzorani. Wácca tirisha manúic ókkolor uore bái ettór hámla gora hoilé onora báfi filan. Toi bái ziyán ók endilla to Israel hámla gorédde goré bái, en thaimor mazé Amerikaye ki goijjé fare bái? Amerikaye onora dekó só. Amerikaye 6 billion tiyar, ho billion? 6 billion hoilé 6 billion bái, million no, billion. 6 billion tiyar hátiyar Israelolla buli approve goijjé bái Amerikaye. Amerikaye 6 billion tiyar hátiyar Israelore dibo Amerikaye bái. Dekó na onora? Toi etolla hoilam de, zin Gaza mazé genocide soler, in óilde fura fur Amerikaye, in óilde Amerikaye soladde bái. Gaza mazé genocide soladde Amerikaye, in óilde cántir namor uore ocánti, cántir namor uore bái ocánti. Gazar manúic ókkolottu aijja in gora uwa hoór. Kintu bái Gazar manúic ókkol ine zine duk far, inor borat bái Arob decor to eddokor uore hámaká diya foribo. Kelan gora ze sára to Arob dec ókkole zeéngori nizam mari sai táikke, hámaká tará eddok borat tóli diya no foribo na, Gazar ze genocide in soler, ze zulum in soler, in to eddok tará hámaká eddok tuáñra beci diya foribo bái. Hás gorí ore Dubai, Saudi Arob, ila Jordan, ek fura dóna mate de bái. Ek fura ek zora borabor Gazar manúic ókkol mara zar de inor babot ek zora borabor no mate de dec in óilde bái Jordan, abar Dubai. Dubai, Jordan, Oman, Kuwait, e dec in bái ek zora borabor mate. Añí dec uddá nai buli thaijjí de, iyanttún 1 bosór 2 bosór ki dec in nai né ki? En laiggé de bái nattún. Baade abar kiyá loi na dec in asé. Israel de Amerikar fundagiri gorar mazé ítarattú somoi nai de Gazalla matibálla buli. Ei Arob dec ókkol intu somoi nai de, Amerikar de Israelor funduwa dite dite eçé somoi basi nai de, Folostinor manúic ókkolor ze hamla ór, ze zulum ór, inolla buli matibálla buli somoi nai de tarattú. Ho billion tiya? 6 billion tiyar hátiyar. Toi bái, 6 billion tiyar hátiyar hoilé aitté hátiyar no bái, tin keén goríbo de Amerikaye dibo de Israel, Israele keén goríbo de? Lebanonor mazé hamla goríbo, Gazar mazé zendilla gorí hamla goríbo, zene zene Gaza de Lebanonor mazé endilla manúic ókkol mara, tobahi, borbadi, e zulum, buzílom, in solibo. Arob dec ókkol nizam, musolman ókkol nizam, ekkán Iran, ziyán bái Israel de Amerikar, buzílom bái, Israel de Amerikar bái cúndor gúm zaito no de ekkán Iran asé de. E Iran nanoriyo aijja Arob dec ókkol bái sibiyóre tarár dhikká banaibolla buli kucíc gorér. Tarár dhikká Amerikar fudaigiri goríbolla buli kucíc gorér. Deikkó né bái? E yián ire forok. Yián ire forok. Zene zene aijja musolman ókkol duk gorér. Ze Amerikar fundai, Israelor fundai gorér de Arob dec ókkol asé bái. Aijja Folostinor ókkolor zulumor nizam mari táke. Eddin onora hámaká dekíba. Ei Arob dec ókkol, government ókkol onora zin dekóra, ei Arob decor manúic ókkol zin dekóra, bái, itará eddin hoctho faibo fán lage bái, hámaká kiyólla hoilé, hámaká. Toi bái, tará nizam mari táka loi hoiddúa. Tará nizam mari táke toi 12 gónta din, 12 gónta rait, en no bái. Aijja itará Folostinor manúic ókkolor rait, tuáñra din. Zettót Folostinor manúic ókkolor din aibó, tuáñra rait ai zaibo. Arob dec ókkol. Toi Étunor mazé tuáñra ki goríba? Exactly, onora to kiyal raká foribó, honikka kessú goríbar agottú. Onor dinor mazé zodi one kessú goró dile, zettót onor rait ai zaibo, étunor mazé one keén goríba? Fottí zone kiyal gorá foribó, din edde rait fore fore gorí aiyé de yián. Toi aijjar hóbor edde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, beci comment ot hoiba. Onora giyé de hélla batta ziba tuli onora beci sai, beci zoruri hóbor, beci gorí hom somor bútore hoi félai de. Gat ocánti lage de yián lage de. Assalamu alaikum.